Labas ka na. Labas na, baby. Hindi na mahirapan si mami. Labas ka na, baby. Hindi pa nakakatulog si mami mo, baby. Thanks naman, God. Nakaraos din. Okay, thank you, Lord. Sige, lapit na yan. Lalay lang, ha? Huwag biglaan ng bawi. Labas ka na. Labas na, baby. Hindi na mahirapan si mami. Lapit na, konti na lang. Labas ka na, baby. Hindi pa nakakatulog si mami mo, baby. Sige, ang lalim. Para kang bubelo, para kasi sisid. Nahilaw. Ayan na. Sige, pinakamasakit. Good. Dahan-dahan ng bawi. Mali. Huwag mo iangat yung leg mo. Bangon lang. Sige. Bangon na yung ulong, baby. Ito na yun. Sige, diretso mo. Very good. Sige na, ito na. Sige, konti na lang. Okay. Galing. Sige, bangon, bangon. Sige, very good. Okay. Ayan. Kumain na siya. Sige. Okay. Ito na. Okay. Sige, diretso. Diretso ini. Alalay. Sige, very good. Okay, dahan-dahan lang. Okay. Okay. Kunti pa. Kunti pa. Okay. Isa pa. Okay. Okay. Kunting haba. Isa pang haba. Okay. Ano, baby? Isa pa. Isa pa. Kunti pa. Okay. One more. Last one. Cord coil din. Kaya, oh. Okay. Thank you, Lord. Thanks, God. Baby boy. 41. 51. Hey, baby ko. Baby boy, oh. Ito na. Ito na yan, baby. Oh. Very good si mami mo na rin. Thank you, Lord. Thanks, God. Nakaraos na. Ito si baby. Thank you, Lord. Galing na kami. Ay! Ay! Oh, oh. Oh, nareklamo ka? Ay, so. Thanks naman, God. Nakaraos din. Okay, thank you, Lord. Gusto magaling umiri. Okay.